стыком сверхтравоопьющих модулей кольца коллайдера. Таких модулей полетит 200. Baru-baru ini, Putin memeriksa penumbuk Nika di Institut Gabungan untuk Penelitian Nuklir di Dubna. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 14 Juni 2024. Presiden Rusia Vladimir Putin telah secara resmi mengizinkan penumbukan Nika, akselerator partikel yang dikembangkan oleh Institut Gabungan untuk Penelitian Nuklir di Dubna dekat Moskow. Collider Nika terletak di lahan seluas 6 hektar. Pekerjaan persiapannya panjang dan rumit, dengan 6.300 tiang pancang dipasang di seluruh area untuk menjamin stabilitas struktur dan lebih dari 53.000 meter kubik beton khusus untuk membangunnya. Para ahli dari sekitar 30 negara berpartisipasi dalam proyek ini, serta para ilmuwan dari Organisasi Penelitian Nuklir Eropa yang telah menandatangani perjanjian awal dengan Institut Rusia pada tahun 2008. Menurut RIA Novosti, Putin menggarisbawahi bahwa penelitian tidak akan berhenti dan bahwa Rusia tetap terbuka untuk kerjasama lebih lanjut dengan negara lain di bidang ini. Как раз связан именно с этим, именно с познанием того, каким образом произошла Вселенная, как она развивалась. И на первый взгляд это не имеет практического результата на сегодняшний день. Это не прикладная вроде бы как сфера исследований. Но тем не менее, в периметре того, что происходит, здесь идет работа и по микроэлектронике, и по биологии, по целому ряду других направлений. И это уже сегодня начинает приносить конкретные результаты не только для российской экономики, для российской науки, прикладной науки, для сфер деятельности, которые мы открыты для сотрудничества, для использования тех достижений, которые появляются благодаря вашей работе. Мы открыты для того, чтобы результаты этой работы вашей были использованы не только в России, но и в других странах. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.